Es que por algo te dijimos que agarras palo, Eduardo. Yo no traje palo. ¿En este? No, güey, así. Va, chicos. Donde te agarren, culo, Ni modo. Ok. Oye, creo que ya se apagó la fogata. No, pues estaría chido, ¿no? Hacemos una edición cuando se vayan cayendo las papas. Das más miedo tú que la bruja. ¿Me sigue? Tú no estarás tan guapo. Ajá. ¡Ey, cállate! Verga. Sí, güey, vamos a comernos allá arriba. Simón, vámonos. Ahí, güey. Es un palo, creo, ¿no, güey? Hola, verga, sí parece una persona.